Que j'aimerais inviter au micro. Il va nous déclarer son texte ici même. J'ai nommé Anthony Dolbeck. Donnez un applaudissement pour Anthony Dolbeck. Le cabaret Dada Poésie. Solitude, non féminin. État de quelqu'un qui est seul, momentanément ou habituellement, physiquement ou psychologiquement. En errant dans les rues de l'éther, je demande à qui veut l'entendre, qu'est-ce que la solitude? C'est alors que la voix d'un enfant que je croyais ne plus jamais réentendre me répond. La solitude, c'est quand cœur et esprit partent en vacances sans en avoir averti le corps. La solitude, c'est quand il fait 20 degrés Celsius à l'extérieur, mais qu'il en fait 20 Fahrenheit à l'intérieur. C'est quand la science explique que la magie n'est qu'illusion et dérision, dépouillant l'humain de ses couleurs extérieures et de ses couleurs intérieures. C'est quand ruisseau devient lac, lac devient rivière, et rivière devient inondation, car aucun barrage ne peut retenir le dévasté. La solitude, c'est quand chanson devient symphonie, mais que le chef d'orchestre de la vie est son seul et unique public. C'est un orage, c'est un ouragan, c'est un blizzard pendant une journée ensoleillée. C'est quand notre troisième œil est infecté et qu'il doit rester fermé, sans quoi il perd de son hydraté d'invoquer. C'est quand on n'a plus rien à perdre, mais qu'on arrive quand même à perdre ce qu'il y a de plus cher, soi-même. Mais plus important encore, la solitude, c'est réaliser et surtout accepter qu'elle est un mal nécessaire. Une porte se tient devant moi. Une porte à traverser. De l'autre côté de cette porte se déroule une épreuve à réussir, une montagne à conquérir, une bête à dompter, afin de réaliser qu'elle peut être une alliée. Je dis direct, d'habitude, j'ai présentation, mais là, je me suis dit, fuck it, on est direct. Sur ce, 2 de 4, un sans titre. Perdu. Je me sens perdu. Perdu dans mes yeux, perdu dans mon corps et dans ce monde concret. Un monde de béton, de briques et de pierres. Je me sens déboussolé, décontenancé. Partout où je vais, je ne vois que vide, un espace en noir et blanc. Mes pensées sont bousculées, mises en boule. Je ne ressens que fatigue. Je ne veux plus bouger. Je ne veux plus bouger. Juste respirer comme seul signe de présence physique. Tel le signe de la douleur dans mon cœur. Sa lourdeur me consume. Amer est le goût de la solitude dans ma langue. Celle qui me fait parler. Celle dont la vie me fait goûter. Je sais que le passage à la renaissance est mandataire et que le sevrage est long, mais je ne veux pas me percevoir victime. Je refuse de l'être dans tous les cas, mais de toute façon, pour quelle que soit une. Je refuse de l'être en tous les cas et de toutes les façons qui me sont imposées. Voilà. Mais soudain, mes pensées sombres s'arrêtent, alors que j'entends de loin, de très loin, une mélodie. Une mélodie inconnue, mais qui de par sa distance semble être pour moi seul. Je suis le son de pas lent, d'une transcendance. Plus je marche, plus la voix me chantonne de la suivre, dans une marche où les minutes me semblent être que de longues secondes, tellement la voix me orne de vigueur. Puis ça y est, je la vois, assise sur la rive, son chant n'ayant point d'interruption malgré mon apparition. Sa chanson est accompagnée par le cœur des vagues.
habillés d'une fantastique queue noire et bleue aux jambes, d'une multitude de perles blanches tatouées au ventre et au haut du corps, ses cheveux rassemblés au ras du cou en ce qui pourrait sembler être de près à une géante perle noire d'une finité sans égale, un régal oculaire. Nos regards se croisent sans dire un mot. Elle m'invite à ses côtés. Sans un mot, elle m'invite à ses côtés, continuant la sérénade au signal du cœur de la plage et de l'harmonie de ces corneilles de mer que sont les goélands. Je l'écoute et la regarde sans lassitude aucune. Retournant son regard vers la mer, je remarque un nouvel élément la rendant aphrodisiaque, de magnifiques saphirs bien incrustés dans le cul de ses oreilles. Spirituellement drainé, je lui donne un dernier regard avant de m'assouper. D'alors, comme une mère, elle dépose ma tête en son sein, m'abrillant de ses bras, tout en continuant sans berceuse. Son étreinte est d'une chaleur, d'une tel apaisement, que des perles s'y mettent à couler sur mes joues. Et ces couleurs dont mes yeux ont besoin de revoir, ne serait-ce que par un instant de désespération. À mon réveil, je me retrouve seul à nouveau, avec de nouvelles questions à l'esprit. Qui es-tu? Comment savais-tu où me trouver? Là où je me demande ensuite, était-ce encore elle? Était-ce toi qui m'as transporté, qui a transporté mon imaginaire dans cet univers? Et si ce n'est pas le cas, qui? Et comment saurait-elle me retrouver? J'ignore où je vais en ce moment, mais merci de m'accorder cette liberté de la joie, certes momentanée, si ce n'est que pour revoir ces couleurs qui se sont éteintes en moi. Je sais que la purge est longue, mais je crois pouvoir revoir ces couleurs en mon âme bientôt. Ensuite, on va y aller avec un plaidoyer pour une Amarcia. À Lana, pour qui mes sentiments étaient vrais. Ça fait si longtemps que nos chemins se sont séparés. Ça fait trop longtemps. Ça fait longtemps à ce point. Et pourtant, ce ne sera jamais assez long. Je n'ai jamais su ce qu'est l'amour jusqu'à ce que je plonge dans tes yeux couleur de terre. Du moment où j'ai vu cette cascade foisonnante, cette séduisante criant de soie, et après avoir entendu ta voix aussi apaisante que le vent chantant la mélodie du saule, j'ai voulu découvrir la pureté de ton âme. Pour un court moment, on a connu le plaisir d'être ensemble, à marcher dans les rues, à parler de tout et de rien, juste se regarder, juste se tenir, ici et là. Lentement, mais sûrement, une attirance se ressentait pour l'un l'autre. Du moins, elle se ressentait pour moi envers toi. Je ne te mérite pas et plus jamais je ne te mériterai. J'aimerais pouvoir réparer cette positivité dont à moi seul j'ai brisé. J'ai perdu cette chance avec toi et tous les jours je le regrette. À jamais je regretterai mes erreurs. Je regrette de ne pas t'avoir, je regrette de t'avoir suivi là où je ne devrais pas te suivre, sans avoir ni l'état d'esprit, ni la voix, ni la colonne pour te retenir. Je regrette de t'avoir ignoré à ton retour, étant avec une autre, malgré une culpabilité nullante habitant mon cœur à ce moment-là. Mais le plus grand regret que j'aurais à jamais, que je n'aurais jamais été capable de te dire, ce que je ressentais pour toi en ce tout dernier samedi après-midi. Si l'horloge pouvait tourner en contresens, je te dirais. Non, je crierais à quel point j'étais amoureux de toi. Mais la vie n'est pas un dessin. Mais la vie n'est pas un dessin animé japonais. Je dois m'avancer de la même manière que j'ai dû avancer, même si je savais que tu étais la bonne personne pour moi. Au mauvais moment, malheureusement. J'espère que ton cœur éclaire les gens qui te rencontrent de la même manière que tu as éclairé le mien. Si jamais nous nous revoyons, je souhaiterais que l'on puisse repartir à zéro et que tu puisses me pardonner de la même manière que je puisse à présent me pardonner après toutes ces années. Sinon, pas besoin d'explication. Je peux comprendre le dédain, les dégoûts que tu as acquis envers moi. Je
Je t'en voudrais même pas si tu m'oublies, mais sache que je chérirai à jamais ce moment duquel j'ai pu sourire grâce à toi. Et pour finir, un poème de guérison. Cœur brisé, esprit vidé, corps fatigué. Me revoici au point de départ après 12 longues années sur cette montagne russe que l'on appelle amour. Cette attraction figurative et littérale dont nul ne peut échapper. Je dois l'avouer, je voudrais bien y retourner. Mais je sais qu'avant d'en rembarquer, il y a des choses dont je dois me questionner, dont je dois penser. Qui suis-je? Où suis-je? Où m'en vais-je avec moi-même? Où donc m'en vais-je? Et surtout, quand et comment arriverai-je à cette destination? Les profondeurs de ma raison, la densité de mon identité. De l'extérieur, je vois cette belle énergumène habillée pour les penchants de la nuit, qui veut bien charmer avec son bon parler. Mais de l'intérieur, c'est un être mortifié, meurtri, chargé de malignes énergies. Plus souvent qu'autrement, c'est cette intériorité qui intéresse les gens. Mais pour qu'elle soit découverte, elle se doit de passer par un lavement, un déguérissement. Mais comment s'occupe-t-on d'une telle gueule de bois quand le patient est 100 fois propre à soi et n'obéit qu'à sa propre loi, malgré la présence de multiples voix? Tout problème a sa solution. Aussi cliché que ce proverbe soit-il, il existe pour une raison. Mais pas question d'y aller à tâtons. Alors je ferme les yeux pour mieux assouvir mes intentions. La mélodie du vent, le crépitement des flammes, la terre grommelant et les eaux de mon âme se ressentent en l'éther de mon esprit. De cette fusion ne viennent ces mots dont je crie. Sorcière de lumière, gardienne du Cerber et bachelière de l'air, je vous invoque cette prière. Guidez-moi de votre sagesse le chemin pour quitter mes brumeux enfers. Ainsi soit-il. De l'extérieur, j'ignore si cet orphéon parviendra à leur corridor pour mille soutures, mais le moi intérieur, souillé, désire cette pureté, se revendiquer de guérison. Cette guérison, en tant qu'homme, je sais que je ne la mérite point. Mais en tant qu'humain, je ne peux mourir sans au moins me baigner dans les cendres de l'oiseau infernal de l'ultime renaissance. Puis je rouvre les yeux, car il faut les vérifier. Les cieux de leurs émotions infinies continuent d'entendre les milliards de vœux. La guérison fera mon chemin en mon être, en toute éventualité. Mon cœur sera cicatrisé, réhabilité, en mes bleus, et mes bleus pourront revoir à nouveau les étincelles et les mystères de ce manège que nous appelle amour. Je m'appelle Anthony Delbecq, j'habite cette jungle qu'est Montréal et je vous souhaite une bonne soirée à tous. Merci.